chyeju wunli hpring ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa mungga Singhkrit Munghtawng Binra kaw na bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte hpe jawm na la na mungga npawt chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 6, kaji 6 kaw na 11 lapran e mu lu ai, Shawlumon hkawhkam a sharin achyin ai hpaji ga gaw mahta da ai re. Daw kaji 6 hpe sha hti na nngai. Lagawn ai wa e, kagyin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u. Mungga ga baw hpe gaw, lagawn yang matsan damya hkrum chye ai, ngu ai re. Shawlumon hkawhkam gaw, shi up hkang ai mung chying mung masha ni hpe, shi a dinghku nta masha ni hpe zawn, lagawn lamawn re lam n nga ai sha, amu bungli galaw let rawt jat galu kaba wa shangun mayu ai a majaw, Rubawt ngu ai jak masha ni hta grau atsam rawng ai kagyin ni kaw na kasi kanan yu la na matu, tsun shadum sharin da ai hpe hpaji la rai nhtawm e, ngai hku na mung ndai lam hpe daw masum hku nna woi myit mang mayu nngai re. Nambat langai, kagyin ni a sak hkrung lam. Kagyin ni gaw sanmit matu daram sha re ai bawnu nga ai. Dai hte shanhte gaw shada da gawn hkang, up hkang, hparan hpareng re lam n ra ai. Kadai mung kadai ra ai hpe yu nna myit hkrum dik ai hku jawm galaw ma ai hta, tsip shagrak ai hpung mi, lusha tam ai hpung mi, kasha woi shagraw lit la ai hpung mi rai nna, n hkring n sa amu jawm galaw chye ma ai. Shanhte kaw Hpera mung ngu ai sama manam hkat nna, lachyum shapraw shiga jaw matut mahkai hkat ai lam hpe malu masha lama ma mu yang mung, hkrit tsang ra nan re hpyen lama ma hte hkrum wa yang mung, grai lawan ai hku shiga lu jaw hkat ma ai. Kagyin ni kaw mung, manit mi jan ram ram, gan tsap yup hkring la la rai ma ai. Langai hte langai, hpung hte hpung yup hkring la ai ten n bung ma ai majaw, aten hpring bungli galaw taw ai zawn rai mu lu na ga ai. Grau nna laklai ai lam gaw, shanhte hpe woi awn ai ningbaw ningla ngu ai mi nga tim, shawng lam a matu lusha ni hpe jahting da chye ma ai hta sha n-ga, lagawn ai myit jasat shanhte kaw n nga ai, tsun shagwi hkat ai lam mung n nga ai sha, tinang hta lit nga ai, ngu ai myit jasat hte amu galaw chye ma ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng, kagyin ni kaw na sharin la mai ai kasi ningli, kagyin shagu hta gade e me shangun shadut ai lam n ra ai, self motivation ngu ai, ngai nan galaw ra ai, ngai na lit rai nga ai, nga nna bungli langai hpe kangka hkra galaw ai myit jasat nga ma ai, ngut jang, shanhte gaw aten hpe majoi shama pyaw a jai ai lam n nga ai sha, du dep wa na shawng lam a matu mahkyen masing masa yawng shachyip shajin da chye nga ma ai. Shada da matut mahkai shiga jaw hkat ai grai lawan ma ai. Bai nna, shanhte gaw shada da aput angun nga nna mara shagun hkat, manawn hkat re lam mung n nga ma ai. Tinang hta pyi grau li ai lusha ni hpe magrau grang marai rawng let, jawm hpai karawt sit re lam hpe yu yang, wenyi myit masin bawnu machye machyang hpring ai shinggyim masha ni hta pyi grau ma ai majaw, yu la, kasi la hpa rai nga ai hpe, hkawhkam Shawlumon wa hku nna tsun sharin ya ai lam rai nga ai. Nambat masum, chyum mungga masa hte bai myit sawn shachyaw yu ai lam. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 19 hta, Karai Kasang gaw Adam hpe salu salat hkrat nna nan galaw sha ra na re nga sai majaw, lagawn lamawn ayup akup rai nga jang, Satan wa a gap pala rai nga ai matsan tsinyam gaw anhte a sutgan hpe ginlut kau ya na matu, damya zawn nan du sa wa na re, nga nna Ga Shagawp laika daw kaba 6 kaji 11 kaw tsun da nga ai. Dai hte maren, Yesu mung, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 25, kaji 24 kaw na 30 hta, gumhpraw joi mi arang ap da ai wa, amyat lu hkra bungli n galaw ai a majaw, nsin krung de hkrap ngu hkrap ngoi let shang wa ra na ndai, nga nna pawt daru ai hpe mu lu ai. Bai nna, kasa Pawlu mung, 2 Htesaloni daw kaba 3 kaji 10 hta, amu n galaw ai wa gaw ashat mung n sha u ga, nga ai. Dai majaw, anhte ni yawng mung, Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hta hkan nna, lu la da sai hpaji hparat lam ni hpe majoi woi jahkring shayup da n mai. Yup ra ntsa gaw hpung sha masawp kajam aten shama taw nga na ten n rai sai. Ndai mungga hparat dibu kaw na na la lu sai hte maren, wenyi makam lam hta sakse hkam let asi si wa hkra mung, dinghku makan amu bungli hta sut ring gan chying wa lu hkra mung, ya ya jang rawt let shakut shaja sa wa saga law, ngu nna ndai mungga hte bai htawn ginlen n-gun jaw dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai ndai yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a lapran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte masha